Bankada Fretilin rekomenda ba Ministériu Interiór atu loke tratamentu saúde espesiál ba membru defeza no seguransa sira. Deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco hato'o rekomendasaun ne'e iha debate Orsamentu Jerál Estadu, OJE tinan 2025, ba Ministériu Defeza no Seguransa nian, segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputadu Bianco husu governu tenke buka meius oinsá atu membru F-FDTL ho seguransa bele hetan atendimentu ba tratamentu saúde ne'ebé dignu. Katak ita-nia membru sira-ne'e balu, kuandu moras ne'e sira halo tratamentu tuir sira-nia esforsu mesak. Dala ruma ita abandona hela. Buka meius oinsá maka bele halo tratamentu. Ita dehan konsolida instituisaun, ita konsolida através ema. Ema sira ne'ebé halo servisu ne'e, ha'u hanoin tenke iha atendimentu, tratamentu saúde ne'ebé dignu para sira halo servisu mós ho di'ak. Ida-ne'e importante tanba ita-nia liga ho volunteer. Ita fó tempu ida ke dehan iha tratamentu ida ba sira espesiál. Labele tan sira loroloron mak sira halo servisu la iha atendimentu ka tratamentu saúde, derrepente ne'e labele. Tanba ne'e maka ministériu rua ne'e haree took oinsá mak bele tau matan. Para fó tratamentu. Ema balu dala ruma la iha tratamentu, i hela de'it iha fatin, hein de'it la hatene oinsá. Ne'e atiha. Balu kontribuisaun iha prosesu luta ne'e, ikus mai, hanesan ema la fó importánsia. Ne'e ha'u hanoin para agora ministériu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres afirma instituisaun PNTL servisu hamutuk ho Asosiasaun Esposa PNTL iha ona klínika rasik ne'ebé loke iha Sentru Formasaun Comoro, ho médiku na'in-lima ne'ebé regularmente halo teste ba saúde ba membru sira. Polísia iha ninia klínika, klínika polísia iha Sentru Formasaun Comoro, sira iha médiku na'in-lima ne'ebé ke sira halo regularmente teste ba saúde, enkuantu CPN ruma sai, bá iha ne'ebá, atendimentu halo iha ne'ebá. I sira foin sira desloka ba iha fronteiras, bá halo bolu dehan check up ba iha membrus polísia sira iha fronteiras rasik. Sira bá hamutuk ho esposas PNTL nian. Iha ne'ebé asosiasaun ne'ebé, Asosiasaun Esposa PNTL, sira ne'e mak bá hamutuk ho médiku sira, hodi bá halo tratamentu, bá halo check up iha ita-nia polísia iha fronteiras ne'ebá. Foin sira bá tiha, i sira kontinua nafatin halo ba iha ne'e. Agora, kestaun de Reportajen Emília Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.